To the channel, I'm going to show you how you can count in Kinyarwanda, which is very, very easy. So let's start. 1, rimwe, 2, kabiri, 3, gatatu, 4, kane, 5, gatanu, and if you say 6 is gatandatu, 6 gatandatu, 7 karindwi, 8 umunani, 9 icyenda, and 10 icumi. So I'm going to start again. I say 1 is rimwe, 2 is kabiri, 3 is gatatu, 4 is kane, 5 gatanu. So I can say rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. So if you go to my application, so you can go to count here. So here, this is a full lesson how to can count. So let's continue to count 6. So 6 is gatandatu, 7 is karindwi, 8 is umunani, 9 is icyenda, 10 is icumi. So gatandatu 6, karindwi 7, umunani 8, icyenda 9, icumi 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunane, icyenda, icumi. Then how you can do 11, 12, 13, 14. So the clue is that you take 10, icumi, you add 1 for 11. Cumi na rimwe. Cumi na rimwe. 12, cumi na kabiri. 13, cumi na gatatu. 14, cumi na kane. 15, cumi na gatanu. So you are doing 10 to 5. Cumi na gatanu. If you go to 16, cumi na gatandatu. 17, cumi na karindwi. 18, cumi n'umunani. 19, cumi n'icyenda. 20, makumyabiri. 20, makumyabiri. This is quite different. But if you take 21, so you're going to say makumyabiri na rimwe. 22, makumyabiri na kabiri, and so on. So it's very, very easy. So if I want to repeat again from 1 to 10, I say rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Next, gatandatu, karindwi, umunane, icyenda, icumi. Gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi. Once you know that one, then you can add 11, you say icumi na rimwe, 12, icumi na kabiri, and so on. Thank you very much. So I hope you enjoyed the lesson. So I recommend you to go to the application, then download the lesson. It's free, and you can exercise yourself. So how you can go to exercise? Just go back to this menu. You can go back again, and then you go to exercise yourself. So you can go to imyitozo, and then from there you can go to different lessons, and then you can exercise yourself. Thank you very much. Have a good day.